الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Ass-agi, ay aytma, ma yebɣa Rebbi, ad nkemmel dders wis sin i yeɛnan ccerḥ Riyaḍ Ṣṣaliḥin, bab at-tawba. Neẓra deg dders iɛeddan lqima d wazal i yefka Rebbi lɛalamin i ttuba, wa annu Rebbi lɛalamin ittḥibbi ttawwabin. Nerna nmeslay f ccuruṭ i ilezmen i wakken ad tṣeḥḥa ttuba-yi. Ass-agi, ma yebɣa Rebbi, ad nmeslay f aḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i yeɛnan ttawba. Lḥadit amezwaru, wa huwa ḥadit Abu Hurayra رضي الله عنه, iqqar-d: قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. رواه البخاري. Lḥadit wis sin yesɛa kadalik nefs lmeɛna, wa huwa ḥadit Al-Aɣar bnu Yasar Al-Muzani رضي الله عنه، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس، توبوا إلى الله واستغفروه، فإني أتوب في اليوم 100 مرة. رواه مسلم. Wayi, ay aytma, i yettubun, i yesteɣfiren, i yetteqqalen ɣer Rebbi lɛalamin, d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-ak: steɣfireɣ Rebbi lɛalamin deg wass akteṛ min 70 merra. Akteṛ min 70 merra deg wass isteɣfir Rebbi lɛalamin Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Wa deg lḥadit yiṭen iṭṭalab lɛibad i wakken ad tuben u ad steɣfren Rebbi lɛalamin, fa inna-yak: nekki tttubuɣ deg wass 100 merra. 100 merra itttubu, isteɣfir Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Maɛa dalik, ay aytma, maɛa dalik, wayi d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yellan iɛfa-yas Rebbi lɛalamin ayen i iɛeddan, ayen i yetteddun. Iɛfa-yas Rebbi lɛalamin ayen i iɛeddan, wayen i d-itteddun. Wa maɛa dalika, itttubu, isteɣfir Rebbi lɛalamin deg wass akteṛ min 70 merra wa akteṛ min 100 merra. D acu ara d-nini nekni, ay aytma? D nekni i d lawla i wakken ad ntub wa nesteɣfer Rebbi lɛalamin deg wass akteṛ min 70 merra, neɣ akteṛ min 100 merra. مع كثرة ذنوبنا وكثرة أخطائنا وكثرة زلاتنا، d nekni i d-iwwin ad ituben wa ad isteɣfer Rebbi lɛalamin. Wayi d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i yellan ittaggad Rebbi lɛalamin kteṛ-nneɣ. Iɛebbed Rebbi lɛalamin kteṛ-nneɣ. Teqqar-d Ummuna Ɛaica رضي الله عنها annu yiwen n wass tufa Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ittẓalla, ḥatta anna iṭarren-is akkaya ttergigint akka, تتشدق يعني أرجله. Fa tenna-yas Ɛaica رضي الله عنها: يا رسول الله، يعني فيما معناه annu tesseɛyaḍ iman-ik, u Rebbi lɛalamin iɛfa-yak ayen i iɛeddan, wayen i d-itteddun. Fa inna-yas Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: يا عائشة، أفلا أكون عبدا شكورا؟ أفلا أكون عبدا شكورا؟ Wayi d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Tixer-d nekni, ay aytma. Xilla lɛibad, ay aytma, yellan tewwi-ten ddunit, beɛden f ubrid n Rebbi lɛalamin, wayi ur ittẓalla ara, tayi ur texdim ara lḥijab, wayi ibɛed f ubrid n Rebbi lɛalamin. Fa ncallah, ay aytma, ad itub Rebbi lɛalamin fell-aneɣ akken ma nella. Idan, Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ittbeyyin-aɣ-d, ay aytma, lqima n ttuba, wa iḥutt nnas i wakken ad tuben u ad steɣfren Rebbi lɛalamin, u lqudwa-nneɣ, ay aytma, huwa d Nnabi-nneɣ Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. الحديث الثاني هو حديث أبي حمزة أنس بن مالك الأنصاري رضي الله عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لله أفرح بتوبة عبده من أحدكم سقط على بعيره وقد أضله في أرض فلاة. متفق عليه. وفي رواية لمسلم: لله أشد فرحا بتوبة عبده حين يتوب إليه من أحدكم كان على راحلته بأرض فلاة فانفلتت منه وعليها طعامه وشرابه فأيس منها، فأتى شجرة فاضطجع في ظلها وقد أيس من راحلته، فبينما هو كذلك إذ هو بها قائمة عنده، فأخذ بخطامها، ثم قال من شدة الفرح: اللهم أنت عبدي وأنا ربك، أخطأ من شدة الفرح. Dayi Nnabi صلى الله عليه وسلم, ay aytma, ittbeyyin-aɣ-d lqima d wazal kadalik i yefka Ṛebbi lɛalamin i ttuba, amek i iferreḥ Ṛebbi lɛalamin mi ara ad itub yiwen u ad d-iqqel ɣur Ṛebbi lɛalamin. Fa iqqar-d Nnabi صلى الله عليه وسلم, ifka-yaɣ-d yiwen n lmeɛna, amek i iferreḥ Ṛebbi lɛalamin, ccedda, تتصورون ccedda i iferreḥ Ṛebbi lɛalamin mi ara ad itub lɛebd-is u ad isteɣfer u ad iqqel ɣur-s. Fa iqqar-d Nnabi صلى الله عليه وسلم, lemtel-is am yiwen n urgaz yellan isufer akka deg ṣṣeḥra, sufell ddabba-ines, sufell umerkub-ines, zzis lmakla-ines, zzis tissit-ines, iɛedda umerkub-ayi irwel-as. Deg tlemmast n ṣṣeḥra ur ittaf mi ara t-iselken. Fa d acu i yexdem urgaz-ayi? Iqqim deg tili ddaw yiwet n ccejra, ittɛassa lmut. Ur isɛa la lmakla, ur isɛa la tissit. Fa iqqar-d Nnabi عليه الصلاة والسلام, بينما كذلك surprise فجأة, yufa-d amerkub-nni zdat-s. Ifreḥ, li'annu iɛlem ittwaslek deg lmut mi yufa amerkub-ines zdat-s. Ccedda n lferḥa, inna-yas: يا ربي, yeɛni أراد أن يثني على الله جل وعلا, inna-yas: يا ربي أنت عبدي وأنا ربك. Inna-yas: kečč d lɛebd-iw, nekk i d Ṛebbi-inek. أخطأ من شدة الفرح. S lqewwa n lferḥa txun-it lɛibara-ines. S lqewwa n lferḥa xunen-it imeslayen-ines. Iqqar-d Nnabi عليه الصلاة والسلام, lferḥ-ayi i yefreḥ bnadem-ayi ittwaslek deg lmut, Ṛebbi lɛalamin, ay aytma, iferreḥ akter mi ara ad itub lɛebd-is, u ad isteɣfer, u ad iqqel ɣur Ṛebbi lɛalamin. U ttxil a yemma, annu Ṛebbi lɛalamin iferreḥ, ɣas ukan tɣelṭeḍ, ɣas ukan teffɣeḍ i ubrid n Ṛebbi lɛalamin, ulac win i iɣelṭen ara akken i d-nniɣ, walakin tṣewwer a yemma, annu Ṛebbi lɛalamin iferreḥ mi ara testubeḍ, wa testeɣfreḍ, wa teqqleḍ ɣur-s, رغم annu ttawba-inek d listiɣfar-inek ur t-id-tenfeɛ ara. كيف ذلك؟ Nnabi صلى الله عليه وسلم iqqar-d Ṛebbi lɛalamin deg lḥadit lqudusi: يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد، على قلب رجل واحد، ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا أفجر قلب رجل واحد، ما نقص ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. Iqqar-d Ṛebbi lɛalamin deg lḥadit lqudusi, a lukan ay aytma, yenna-ak lukan ad ilin imezwura d ineggura, akken ma llan. Deg asmi i d-isuṭ Ṛebbi lɛalamin Adem عليه السلام ar ddunit, deg asmi i t-id-ixleq, asmi i t-id-ifka ar ddunit netta s dderya-ines, am idan d ineggura-nni i yellan tenger fell-asen yawm lqiyama, s lins s lǧin. Ad nejmaɛen akken ma llan, ad mduklen akken ma llan. Wa ad ilin ikkel d lmumnin, wa ad ilin ikkel d lmuttaqin, wa ad ilin ikkel ṭuɛen Ṛebbi lɛalamin. Yiwen ur iɛessu Ṛebbi lɛalamin. Yenna-ak akka annect-a ur d-irennu ara zuḥ deg lmelk-iw. Ur nenfeɛ Ṛebbi lɛalamin. Li'annu ay aytma, ṭṭaɛa-yi ad teqqel d ɣur-nneɣ. Nekkni ara d inefɛen iman-nneɣ, ur nenfeɛ ara Ṛebbi lɛalamin. والعكس صحيح. Fa iqqar-d Ṛebbi lɛalamin, a lukan ad ilin imezwura d ineggura, si lins, si lǧin, ad mduklen akken ma llan, wa ad ilin ikkel d lfuǧǧar, ad ilin ikkel yeɛni ɛṣan Ṛebbi lɛalamin, yiwen zi-sen ur ittamen s Ṛebbi, yiwen zi-sen ur iṭuɛ Ṛebbi, ikkel-nsen ffɣen ubrid Ṛebbi. Yenna-yak ur tettḍurru merra, ur tneqqsem ula zuḥ d lmelk-iw. Deg taggara ay aytma, yenna-yak Ṛebbi lɛalamin, يا عبادي, akka annect-a merra d leɛmayel-nwen. Ma teṭuɛeḍ Ṛebbi, ma testeɣfreḍ Ṛebbi, ma tubeḍ ɣur Ṛebbi lɛalamin, ma teqqleḍ ɣer ubrid-is, ma twenɛeḍ lecɣalat-ik, wiyi merra ay aytma i leɛmurat-nneɣ. Nekkni ara d inefɛen leɛmurat-nneɣ. Fa yenna-yak akka annect-a, إنما هي أعمالكم أحصيها لكم. رب العالمين يجعل الملائكة الكرام البررة يحصون هذه الأعمال. يوم القيامة ɣa xen-s-d-ibeyyen رب العالمين, ɣa xen-s-d-ifk رب العالمين. أحصيها لكم. Win ara d-yafen lxir, فليحمد الله عز وجل، لأنه كان من توفيق الله عز وجل. ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. Fa ttxil ay aytma, رغم أنه nekni ur nenfeɛ ara رب العالمين, ur nettḍurru ara رب العالمين s ṭṭaɛa-nneɣ, neɣ s lmeɛṣiya-nneɣ, s ttawba-nneɣ, neɣ s listiɣfar-nneɣ, ومع ذلك رب العالمين ur yettḥibbi ara lɛebd-is mi ara t-yaf yeffeɣ ubrid-is. Bilɛaks, yettḥibbi رب العالمين, iferreḥ رب العالمين mi ara tubeḍ, mi ara teqqleḍ ɣer ubrid-is, mi ara testeɣfreḍ. ولهذا yeqqar-d رب العالمين: إن الله يحب التوابين. كذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم، وثي من رحمة الله عز وجل، وهو حديث أبي موسى، الحديث الثالث، عن أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري رضي الله عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها. رواه مسلم. Daya lḥadit-aya ay aytma yettbeyyin-aɣ-d annu tiwwura n ttuba n Ṛebbi lɛalamin ldint. Tiwwura n ttawba n Ṛebbi lɛalamin ldint i winna i iɣelṭen deg zal, ad itub leɛca. Winna i iɣelṭen leɛca, ad itub deg zal. Ildi-d Ṛebbi lɛalamin tiwwura-ines i winna i iɣelṭen, ḥaca ma dayen iwli-d iṭij deg lmeɣreb. Liannu nenna-d ay aytma, من شروط صحة التوبة annu ilaq ما لم تغرغر الروح, uqbel ad immet lɛebd, neɣ ma yella ur d-iwli ara, ur d-ifiɣ ara iṭij deg lmeɣreb. Fataya من رحمة الله عز وجل, wa akka ctaya i d-isbeyyen lḥadit i d-yusan zdeffir-s, وهو حديث أبي هريرة، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تاب قبل أن تطلع الشمس من مغربها تاب الله عليه. وبطبيعة الحال بعد ma ara d-iḥeqqeq ccuruṭ yiṭen, wa d-irnu ccerṭ-aya, ad s-iqbel Ṛebbi lɛalamin ttawba-ines بإذن الله تبارك وتعالى. Nṣawet-d ay aytma ɣer taggara, ad neḥbes daya, نكتفي بهذا القدر, ad nkemmel إن شاء الله تبارك وتعالى deg dders i d-iteddun. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم.